Jákup, kom her til okkum. Viss tit leggja merki til eitt klipp á YouTube, so var eitt, sum hevði gingið nokk so nógv sovorðið. Tað var Jóhan. Hann fór at fortelja á har um, hvat, ja, fortel. Ja. Gott kvøld. Ordiliga væl at vera her í kvøld og síggja so nógv fólk. Ja, tá eg bleiv spurdur, um eg kundi hava vitnisburð ella siga nøkur orð, so er tað sjálvandi øgiliga nógvir tankar, sum fara gjøgnum sinnið, hvat skal mann tosa um og so framvegis. Tað bleiv sagt, at eg hevði 4 minuttir til 5, so bara til at skjóta. Nei. Ja. Eg hugsaði at fortelja vitnisburð frá mær sjálvum bara heilt skjótt. Tað er øgiliga nógv, mann kundi tikið í nógvar vinklar og so framvegis. Og tikið tað frelsis, mín frelsisupplivilsi, sum eg hevði. Eg er vaksin upp í Norðradali, eitt fantastiskt stað at búgva fyri børn, og ein fantastiskur uppvøkstur og alt tað har. Og tá var tað uttan teldur, uttan telefonir, uttan fartelefonir og alt tað har. Men fantastiskt út í náttúruni, alt mann kann uppliva har og so. So tað er nakað, sum eg virkiliga hevði ynskt, at børnini í dag kundu uppliva. Ja, og so veksur mann upp, og so tá eg blívi kanska eini, haldi eg, eini 18 ár har umleið, so er tað tað, mann begynnar at hugsa, og mann begynnar at seta spurningartekin við, altso, hví er tað her, og er tað ikki nakað meir, mann líkasum merkir, at tað manglar okkurt, sum hoyrir, so. Man hevur hoyrt boðskapin í sunnudagsskúla og øðrum og so framvegis, men man hevur ikki tikið eina støðu til Jesus, ordiliga. Og tíðin gongur, og eg føli bara, at eg blívi meira og meira kallaður, meira og meira kallaður av Harranum. Eg visti, tað var hann. Og eg var øgiliga sterkt kallaður, og tað var, eg sigi, nú hava vit nýggjársfest her, og tað er, tað minnir meg øgiliga á ta tíðina, tí eg kann seta akkurát dato á, nær eg bleiv frelstur. Eg fór, tað var á møti í Immanuel, og har hoyrdi eg so, tað var jólafest faktiskt, har hoyrdi eg so ein boðskap um eina, sum hevði upplivað tað, at tað var sum um, at hon fór longur og longur í myrkur og sovorðið. Tað var sum myrkur, sum hon fór longur og longur í. Ja, eg tonkti, at tað er tað sama, sum eg upplivi, at heimurin klárar ikki ordiliga at nøkta tað rópið innan í mær, ella tann tørvin, sum eg havi innan í mær. Vit vita tað, at Gud hevur lagt nakað í okkum, sum bara Gud kann møta. Og tað veit eg so aftaná. Men ja, eg taki so ímóti Jesus sum mínum persónliga frelsara. Tað var 2. februar í 92. Minnist hann, altso, tað er nakað, tað er ikki øll, sum kunnu siga akkurát tað dato, men tað kann eg gera. Men tá tók eg ímóti honum, halleluja. So tað er undurfult at tæna honum, tað er undurfult, at mann gevur sítt lív til hann, hann heldur fast í okkum. Hann, altso, hann svíkir ongantíð. So leingi vit halda fast í hann, so heldur hann fast í okkum. Tað havi eg upplivað øll hesi tíð, øll hesi árini. So tað var stutt um tað. Gud hevur vælsignað meg øgiliga síðani. Og líka ein tanki, eg hugsi at taka við eisini, tað er, ofta man tosar við fólk, og so framvegis, nú er tað gjøgnum Facebook og alt tað har, og so framvegis, ja. Átrúnaðarkjak og alt møguligt, fólk eru inni á. Fólk síggja Gud, øgiliga nógv fólk síggja Gud sum ein strangan og ein, hvat skal man siga, ein Gud situr og bíðar eftir at gera onkrar feilir og so líkasum, so stað nøkna. Men eg kann bara vitna í kvøld, at Gud er ein ómetaliga kærleiksfullur Gud. Heilt ómetaliga kærleiksfullur Gud. Hvis man hugsar nakað annað, so er tað, man hevur fingið ein skeivan ímynd av honum, ja. So eg síggi Gud sum ein Gud, sum ynskir okkum tað besta, bara tað allarbesta, og viss vit geva honum lív okkara í hond, so fer hann bara at gera tað besta fyri okkum og hjálpa okkum at tæna sær. So, ja, tað var, eg havi skrivað forskelligt niður, men eg skal ikki draga nakað út, men eg vil bara takka Harranum fyri, at hann hevur frelst meg, og takka honum fyri, at hansara orð, tað stendur fast, hansara lyftir standa fast, og Bíblian, hon er full av lyftum, sum vit kunnu seta okkara álit á. Tað er heilt fantastiskt, í øllum umstøðum, sum vit eru í. Vit kunnu seta okkara álit á Jesus, á Gud. Ja. Tað var stutt um tað, so gott kvøld víðari, og vit eru á tí sigrandi síðuni, vit má hava valt at seta okkara vón til Jesus. Vit eru á sigrandi síðuni, vit hava einki at óttast, óansæð hvat gongur fyri seg í hesum heimi, so eru vit trygg í honum. Amen. Ja, ja.